Evangelist pun a receive in, ahoupi in, chua chun hitin asei in, Hatchungnung na Pathen in eihin sol Gabriel vantil kahi. Nangho kipana le nangho kigotna, nangho kigotna mantam, kagotna mantam chunga chamlen sah ding le Hatchungnung Pathen ngailutna khonte in ahaimil thei pon, hiche hung vilna dinga amatah hung kit ding thu phongdoh dinga eihin sol vantil kahi. Hiche ni chu ni thum ni teng le amatah pung khat le nangho ngailut chate vil dinga nachung uva kipana, chamna le lungmonna thupha ahoupi Hatchungnung Pathen amatah kamtah a nangho vil dinga hung ding. Hiche hetsah dinga hung kisol Gabriel vantil kahi. Pathen thangvahna aphat chu date 4/12/2025, Thursday, 1 PM. Akhote le, tu iphat, jingkah iphat nu te kitoh chan a ikiman thotho diu ta. Kimalhun kim le pung 10 lang in kipan le ti chu deisah ahi. Hiche ni le henna pung 1 na thuphon um ding jeh chu, eihon hilanga program hi pung 10 a itol pan hung ngai ding. Hung malhun jep u hitin. Chule gam le lei a u le nao tampi jin hung hon jong, an lap chat nung chu akidan dan hi na.